Bon Kalindo lero pa 18 October iye walankhulapo ndi mmenenso zakhalira zisankho za ku UTM pamene Akabambe akhala mtsogoleri wa UTM. Zambiri wafotokoza ndithu kuti ma delegates ndi woopsa kwambiri, ngakhale kuti wapatse ndalama, ngakhale kuti upereke ndalama inako mbali yoti mamake iwowo akusankhe, samatengera zimenezo. Nde zambiri wafotokoza Bon Kalindo, tetikhale mwadzi pamene mkuluyi akulankhula. Uthenga ochokera kwa munthu wopanga drama muno m'Malawi kupita kwa andale wonse, makamaka a UTM amene anali ndi convention yawo dzulo ku Mzuzu, kunena kuti mundale mukamakhala muzikhala so humble. Delegate ndi woopsa kwambiri amene amavota ndipo samayang'ana kuti wina ake wampasa ndalama kapena kuti iyeyo ni nkhalakale. Chimene waona mwana atayima ndi chimene akuona mkulu atakhala chimakhala chosiyana. Ndakhala ndikumanenapo ine mbuyo mukunena kuti inu akuluakulu a UTM mukhale osamala kwambiri, chifukwa ngati simusamala chipani chimenechi chikhonza kutha. Komabe ngakhale zili choncho, nsanafike mkatikati mwa zimene zachitika ku Mzuzu, ndafuna ndichite congratulate onse amene awina. Tiyeni musangalale ndithu mwa responsibility, musasangalale mwanyodogolo anzanu, chifukwa amene muti muzamufune mawa simumuziwa. Ndatha kuona kunena kuti anthu almost wonse amene anayamba UTM 2017 kuzafika lero, ambiri achosedwa pa mipando yawo. Mwina ngati asalamotu mwina ndi awiri awiri, tikalonga ndi amakondi, koma the rest of the gurus atibulidwa. Kumafika ena pomapeza 22, ena 21, ena 26, ena 23, kusonyeza kuti ma candidate onse amene amamenyana zulo lija, ena apeza mavoti 69, mavoti 69 apita kwa ma candidate atatu, 600 chakuti apita kwa candidate mmodzi. Ndipo tikayang'ana mmene inalili political temperature, anthu ena ankazitenga kuti iwo ndi amene ati awine, koma akuluakulu a delegate ndi woopsa kwambiri ndipo waang'amba koopsa. Koma monga mmene ndanenera, tikuyenera kuti ife amene tawina tisasangalale mwanyodogolo anzathu, chifukwa tu every institution imayenera ikhale ndi institutional memory. Pamuzi pena paliponse pamayenera pakhale kuti eni mbumba. Popanda eni mbumba pamuzi sipamakhala pamuzi. Nsima ukamaphika umayenera uziphikira mafuwa. Mafuwa anyuwani samapsesa ndiwo. Choncho inu amene mwasankhidwa kukhala m'mipando yosiyanasiyana, musataye anthu awawa amene alephera, chifukwa kunena chilungamo chake ndi ichichi. Chilungamo nchonena kuti msonkhano wa UTM popandapo Patricia Kaliati si msonkhano. Msonkhano wa UTM popanda Akambala, popanda Amasangwi, popanda Asaonda, popanda Amayi Makuta, hey, ndi msonkhano woopsa, chifukwa anthu sangamabwerepo. Ndiye pakuyenera kuti inu amene mwagwa musakwiye, mukuyenera kuti mugwire ntchito ndi anzanu kuti ncholinga chokuti mzimu wa Saulos Chilima upitilirebe ndi kuchita rest in peace. Chifukwa tikunena chilungamo chake cha chilungamo, mmene zachitikira zulo lija, ndiye kuti Saulos Chilima uja tamukwirira, chifukwa mwina ena simmaona masomphenya. Saulo situ anali nafe limodzi nthawi yonseyi, koma ndi mmene zachitikira zulo lija, kuwaona akuluakulu ataphwafamuka, ataonana ndi uja amachedwa delegate, delegate ulibe chisoni, pamene pajapo tamukwirira Saulosi. Inde, ngozi ija inachitika pa 10 Juni, koma. M'manda ngakhale analowa pa 21, koma kulowesesa kwa m'manda mwake kuti akapumule ndi zulo lija. Ndipo inuyo mukuyenera musamale kwambiri amene mwawina. Inuyo mukangopanga matukutuku, sinditha kuuonapo msonkhano pa Njamba. Palibepo Amasangwi, palibepo Asaonda, palibepo Akambala, palibepo Amaikaliati. Sinditha kuona kuti zidzakhala bwanji. Komanso kuti izi zachitika chifukwa cha mtima osamva, mtima walitima, kukhunuka ndi makobiri, kuzitenga kuti ine ndafikapo. Delegate alibe zimenezo. Delegate samaona kuti ati uyu wandipasa 15 miliyoni kapena wandipasa 1 miliyoni usiku. So kairo ndipepese kwambiri kwa inu nonse amene mwalephera. So kairo mwalewononga ndalama zanu zambiri, nkuthekanso kuti ena anu ni zangongole akatapira kutereko mmene kwacha munkhawa zilibi kuti kodi abale ine nditali. Koma delegate ili likale phunziro kwa azipani ena, a MCP amene mukusimbwa lero, a UDF, a Ford, a REF, a chipani cha PDP ndi zipani zonse. Mukhale ndi phunziro lalikulu pa zimene zachitikazi. Muziyang'ane ndi diso lapasogolo kunena kuti kukhala muchipani ndi udindo, kuti iwe ndiwe wamkulu, si pasipoti yopangira zachibwana. Delegate akazatuluka siku limenelo amazakubandula, kulibeko zokuti ati uyu ndi wanyuwani, uyu ndi wakale, chifukwa tu ena ankasamalika kunena kuti a ife ndife akale, sitingachosedwe, awa ndi obwera kumene, awa angobwera kuti basi azasokoneze UTM. Nde delegate tu wamutenga yemweyo osokonezayo amene siku lija pazana muli kuphwando atanyamuka kuti akapereke moni, pakana mabausa ananyamuka ndikukamugwira kwanena kuti iwe ukupanga kampeni. Ndiye ndi zimenezotu. Delegate walankhula. Mukoza kunamizira zambirimbiri kuti atibera, ndi mmene zimakhalira, koma kuti ziyende bwino mungovomereza, chifukwa ngati simuvomereza, mabala angongole akatapira, nkhawa zanu zikoza kukubwereserani matenda. Izi ndi ndale, wina amawina, wina amalephera, ndipo muchivomereze kuti mwalephera basi, tiyeni tiyende ulendo wina. Komano mukanyanyala, ndiye mumusiyira ndani? Popeza chipanicho munayambisa ndi inu, ndiye mukanyanyala mumusiyira ndani? Mukuyenera kuti mumuthandize Kabambeyo uja timamunena zulo kuti bambe, bambe, mu audio yanga ya zulo, kuti ndikungotha kumamva kuti bambe, bambe. Koma sokairo kwa amene anasamba makwala, delegate alibe. Ena anakachita kulowa musonkhano muja ku convention kuja ndi azing'anga 8, wina kona iyo, wina kona iyo, wina kona iyo, ena pakati, ndikumafukuzira mavuwo awo. Zulo lija anali kuyenda city yonse ya Mzuzu kunena kuti abale, ndiwine ine pano, ndiwine ine pano. Azing'anga zalephereka. Mulungu akachisonya chala icho achisonya, koma pempho langa ndi lomwero, musanyanyale iyayi. Koma akuluakulu, ndalama ndiye zapita. Ena cham'ma past 2 amanena kuti ndasani 25 miliyoni, ena 30 miliyoni, ndikangoyimaliza kwa madelegate ndisankhidwe. Koma ndiye akuumbuzanitu, akung'ambulani apapa, ndiye kuti ati adye nsima lero ndi mamuna, koma ambiri wasima sayiona. Ndikupempheni inu Akabambe, mugwire ntchito mosayang'ana munthu, mosayang'ana, osasankha wina aliyense. even to reach out kwa amene alepherawo. Komanso tiathokoze a Michael Usi, atamva malangizo kunena kuti achimwene, musapiteko kumeneko, kuwina kwa inu ndi kuwina kwanga, koma ndi mmene zilili zinthu, chonde musapite, chifukwa lero tizikanakhala zina. Kodi akanapitako kumeneko che Michael, osamvera malangizo a m'bale wawo amene atakhala kuti iwo ndi president lero, nditi ndichoye ndine na madrama nzawo, akanakhala kuti kumeneko anapita ndikukapeza ka 11, legacy ija simunayione ikanawonongeka. Nthawi zina kumamva malangizo awo amisala, mawu aja amanena kuti tinkanena anasirira musizi. Lero tundizi a Michael Usi, lero mbiri yanu mwayiteteza. Mukanakhala nawo mugulu limene lili lopeza ka 23, lopeza ka 22, ka 21, koma ndi delegate ndi woopsa kwambiri. Chonchonso inu akubanja kwa Achilima, musasiye anawa okha. Nakuuza mtupaja kunena kuti titeteze kwambiri legacy imene ya Chilima, zikutengeranso inu akubanja. Mukangokhala ndikumanyoza, ndikumakhala osatengapo mbali, mudziwe kuti zimene zizavuta kwambiri. Komanso mupange mapulogalamu okuti apindulire Amalawi. Ngati simukhala ndi manifesto ya welfare ya anthu, mudziwe kuti mwathera pompo. Lero mwaona anzanu amene chiseko cha apana iMCP pano pati akufuna anamize anthu pa kampeni ikubwerayi kuti iwowo tsopano thumba la chimanga lizakhala pa 10,000, thumba la fetereza 9995, komanso atazakhala ndi mafuta pena paliponse a galimoto ngambwingambwi. Awa ndi mamafiya, koma amwene Chalagweza muvuta. Munthu onama ngati amene ine sindinamuonepo pakali panopa. Ulo nkhani ya NEEF yomweyi, tapitani kumponera mukaone munthu ina, mukamfufuze munthu ina wotchedwa Banda amene anakhulupiridwa kwambiri ndi NEEF, akungotenga ngongolezi kumapasa azing'ono wache, azizukulu wache, azimbuyake, anthu amene anapanga za NEEFizo, anapanga ngakhale training iyo, olo 50 kwacha sanayambe ayijapo. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti zinthu zathu kuno ku Malawi, china chilichonse timachilowesa ndale. Kulandira chimanga chimene chaboma, akulandira ndi MCP okhaokha, zinalowa ndale. Fetereza yemweyi akukaniza amwenyeyi, akapasa matumba 100, matumba amene aja akupita kwa azibale awo. Ndalama zimene zamtukula pa khomo zikupita kwa azibale awo. Maministers akumapereka list ya anthu onama, inayo akuziwa kuti tikukafuna tikalandire inde ndalama zimenezi, koma ndalamazi sizikupita kwa anthu ma beneficiaries, zikupita m'mathumba mwathu. Moti ndalama za NEEF zabedwa koopsa kuzera ku makhadi a zanzika. Anthu akungopezeka nawo ndikumanamizidwa kuti mutipase za nzika zanu, tikupasani NEEF. NEEF ija yasanduka ya ndale sopano. Choncho awawa chiseko cha apana, ndipo palibe amene akuwafuna. Usiku nditagona, ndinaona msonkhano umene ukuchitika wa daladala ochokera ku bungwe lina la NRB komanso la MEC ndi ma stakeholders komanso a MCP akuluakulu, atapangana kuti tiyeni tiyapusise anthuwo, tiyayitane ku stakeholders meeting, ndiye tikakhale ngati tikuwalankhula za machini komanso za mmene azayendere kalembera ameneyi ndi zisankho, kuti iwo akhulupirire kuti Smartmatic sichobera, ndipo anthu azakhulupirira. Ndinaona ndithu msonkhanowo ukuchitika ndithu Lachiwiri la mulungu umenewo, koma ili filimu kunena kuti akufuna akaatenge mabishopu, mapastors, akuluakulu ochokera ku zipani, ma CSOs ndi anthu ena onse amene amapanga nawo ngati ma stakeholders. Kumenekoko akabwatike boza ndi cholinga kuti anthu akhulupirire kunena kuti Smartmatic siyobera. Koma Mulunguyo akundiuza kunena kuti iwe amene uli wosusa iwe, komanso wopemphera kwambiri iwe, ukakalolera zopusa zangati izi, mwathera pompo, chifukwa Mulungu akundionesa usogoleri wina wakale, usogoleri wakale ukubwera ndithu pa mpando, ukubwerera usogoleri wina umene unachosedwa mwa nkhanza ndi mademo. Mulungu akundionesa ndithu munthuyo akubwerera pa mpando, koma akundiuza kunena kuti mumuuze akalamula zaka zochepa asiyire anyamata. Komatu musapuse ku meeting imeneyo, akukunamizani. Akundiuza kunena kuti mukalolera kuti zimenezi zikhalepo, muziwe kuti mwalephera. Musalole, koma mulole za manual, chifukwa ndalama zinagulidwa machiniyo ndi za Amalawi. Munthu amakhonza kukhala woyembekezera mzimayi kwa miyezi 9, koma ndikukabereka mwana wokufa. Chimodzimodzinso machini amenewo akhoza kusiyidwa pambali. Koma Mulungu wemoyo akundichita warn kuti uthenga ungati simuumva, siku la chisankho muno mMalawi muzavuta. Ndangofuna ndikuwuzeni zimenezo. Choncho a UTM, ndibwerezenso, palibe amene amaphika nsima opanda mafuwa. Izi muziziwe, mafuwa anyuwani samapyesa ndiwo. Nangokuwuzani zimenezo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.